Idol Dennis, good morning and please come in. Nagwak kay Presidente kay Barangay Katabaan, Nalawag City, gabuti na awat nga bang threat iti maysa nga British National iti mismo nga pagatayanda. Iti British National nga agtaman iti 70 nga nasawaan, iti nag-report iti Purputi Pulisya Kalpasan, iti panakadiscover iti residente iti lugar, iti naikabil nga band paper nga iti pangta, iti biyag, iti nakamat nga pagtingan, babayan iti panakaipit iti maysa nga alad. Mismo, malati residente, ikabarangay hindi pinakakita kita pa nagbinasa, iti mo yung pangpangta, iti nakamat at ang pamilya iti British National. Dagdagos met, iti panagresponde, iti panakabagi, iti Ilocos Norte Provincial Exclusive Ordinance King Disposal and Canine Unit para palang iti panakasawar, iti unay kinuwar, iti pagtingan, yung nag-negatibo, awan nakita nga bumba, yung ikabil iti nakamat at nga pagatayngan. Iti ang dumaman na riman, iti investigar iti PNP no sino iti nangaramid iti bomb threat na nagsurat sa naingkabing iti alad iti nakamat at nga pagtaingan. Napagandad met, iti presidente iti lugar na masabol iti dapat nag-alerto, nagbalik nga bigyan iti kanya mga oras, bakaman, dadantuman iti agandad nga aramid iti kastoy, kasi na iti kastoy bubot-buteng, at iti kabarangay, iti nakamat ang lugar. Imapala iti PNP, kaya iti barangay officials, na masabot iti panaglidam, iti barangay tanons nga duty tragic and daytime, para pelang kada ito'y panakasalwat, panakasalakid, yung seguridad iti kabarangay iti barangay Katabaan, iti siyudad iti Lawag. Ito lang ito lunas sa isunatang mga tinadamag, manipadamis mo iti Tito, iti Ilocos Norte, Police Provincial Office. Idol, Dennis Olivio, Tatak, IFM.